minu kodu ja minu vanemad on sündinud Viljandimaal Võisiku vallas. Suigu talus olen mina kasvanud. Seal vana isa ja vana ema hakkasid mind alguses nagu kooli viima, sest nendel oli mitu hobust. Ja siis esimene kool oli minul Oorgu algkool. Me olime seal neli klassi, kõik olime ühes toas. See oli väga tore. Ja kõik õppisime, magasime, kõik olime ühes. Siis oli niimoodi, koolis läks mul hästi, seal viga ei olnud, ainult sealt koolist on mul jäänud üks mälestus, kui mind panti ernete peale põlvili. Rohkem ma nurgas ei ole olnud. See oli, kas oli kolmandas klassis vist. Mina tahtsin kangesti eeldada ja kodut, aga meil lauad olid kõik ühtemoodi reas. Ja kui hakkas tund peale, neljakesi istusime lauas, siis oli minul väga kiire näpudel laual. Hakkasin kuduma. Õpetaja küsib, et mis sa teed seal? Mis loni teeb seal? Keegi ei tea minu tuo veelaua naabritest, mis ma teen. Muidugi nad teadsid. Lõpuks öeldi, et tõusete nüüd püsti ja ütelge, mis ta seal teeb. Ta koob. Kui teised pidasid tundi, siis mina kudusin laual. No siis öeldi, et nüüd ei aita enam midagi. Nüüd sa pead sealt küll ära tulema. Võtta värdad kaasa ja tule siia tahvli, sihuke suur tahvel oli, tule siia tahvli tahanurka. Ja no, muidugi ma võtsin vardad ja läksin siis kõige oma lõnga kiraga. Õpetajagi meeli ütleb mulle niimoodi, et on jääd nüüd, kui sa tahad kangesti kudutan, fase põlvili sinna ennete peale ja siis ühe sõnaga koo. No, eks ma täitsin oma käsu ära, aga kudumisest ei tulnud seal ennete peal kedagi välja, sellepärast, et see oli nii valus, et oli põlvedel. Ja siis õpetaja ütles, et no tõuse nüüd püsti jäda need vardad ja kera siia ennete peale ja mine nüüd ise lauda tagasi ja õppima. See oli Oorgu koolist, mulle mälestus jäänud. Neljandast klassi alustasin Lansimite täielikus keskkoolis. Seal oli ka niimoodi, et jälle tükkene ühine, aga muidu ühine klass enam ei olnud. Seal läks ka mul hästi, seal ma käisin võistlustel suusatamas, vabariiklikul võistlustel. Seal ma tantsisin, laulsin, õppimine läks ka päris heasti. Kõik olen selle kooliga ka ma väga rahul. Ainult kõige õunsem oli küüditamise öö. Küüditamise öö oli kell kaks aeti ajas direktor Puudersel meid ülesse ja ütles, et tõuske kõik ülesse. All magasid poisid üleval, teise korra peal magasid tüdrukud. Ja see, muidugi lehtert ei olnud meil sellel ajal veel, siis olid lampid. Noh, magamist tuha laes. Ja kui see lampid panti põlema, õpetaja ütles, et pange nüüd endid riidesse ja minge alla tooge endi levakotid ära. No muidugi me panime endid riidesse ja siis läksime alla. Me ei teadnud veel midagi, et alla. Me ei oskanud vaadatagi alla õue, sellepärast, et alla õues oli kaks suurt presentautud. Need ilmselt olid seal siis meie sorteerimiseks. Ja ei siis kedagi tõime oma asjad ära, aga siiski sakna ja altse tüdruk magas. Tema ütles, et kuule, et tüdrukud, presentautud on õues ja meil on minek. No, siis tuli direktor sinna ja tuppa võttis, lasis kõigil kotid käepangu võtta, söögi nutsud.
omea voodi peale istuda ja siis puhkas selle lae tule ära. Ja siis, kui see tuba oli kõik kella pool kahe või kolme aeg pime öösi talve, siis oli niimoodi, et siis, kui võeti 7. klassi uks lahti, siis nägime, et seal ukse taga on kõik sinelites ja püssides mehed. Muidugi siis meil ei olnud hirmu ega midagi enam, siis oli teada kõik, sest meil juba päeva kodudes viidi ennem ära. Siin just peale kooli vaheaega, just saime minna kooli ja öösi tulti kohe järgi. Ja siis oli niimoodi, et nime pidi, siis pidid välja minema, kes läksid meid viidi seal siis 6 või 7 tükki minema. Ja siis, kui nad ära viidi, siis õpetaja pani ukse kinni, tuli, pani meil tuha selle lampi lakku uuesti põlema, kui autod ära läksid õuest. Ja siis meil oli magamistuas, oli tüdrukute magamistuas, käis raudredel alla, tuletõrje redel, siis me sealt jooksime kõik koju, nii palju kui meid see jäi pimedast. Me ei tea, kas poisid said välja, ei mäleta enam, aga meie tüdrukud saime kõik välja. Ja mul oli koju minna umbes 1-4 kilometrit. Tee peale ei julgenud minna, sellepärast, et tee peal valvatakse viimati. Ja siis müda metsa, kõik läksime. Iga ükskis, kus kellegi kodu oli. No ja siis, kui ma ükskord koju jõudsin, sügav lumi oli. Muidugi jala otsas ei olnud siis enam midagi peale katkise villase sokide. Kõik need sussid ja või need vastlade, mis meil olid jalas, need on kõik praegu seal metsas, kus me kodu jooksime. Niimoodi lõppes selle kooliga, siis tulin ära sealt ja siis tuligi koloos, oligi lõpp. Ja siis panti koloosi tööle ja see oli juba 40-50-tel, mis ta seal oli. Ja siis, siis oli niimoodi, et öeldi, et nüüd lähete ka, no kodus oli juba suur küüditamine ees. Naabri memel oli, talus oli 15 lehma, 5 hobust ja kõik, mis sinna lauta maha jäid. Memme käis veel kella, oli käis veel hommiku kella 5 aeg otsimas leiba. Ta on leiva ahi küdes ja leib oli kastetud kodus, aga ta enam teda ahju panna ei saanud ja küpsetada ka ei saanud ja leiba ka ei olnud. Ja meie memme andis talle siis leva ja ta võttis oma selle levanutsukese selga ja läks koju. Ja siis 3 päeva olid kõik need loomad lipsmata söömata. Siis käisin, ei tohtinud keegi sinna lauda ligi minna. Ma ei tea, et kohe lastakse, kui heinu lähme lakas talla ajama. See juhtus siis juba, see oli, kõik läks edasi. Memme võttis viimati kätte, läks neid lehmi lüpsma. See oli 4. päeval. No siis saime lehmad korda, me lehmad viidi muidugi ära tehti. Ekoloosi laut ja kõik see laut jäi sinna tühjas. Siis panti meid tööle, läksime tööle. Sõnniku vedu käis niimoodi, et 2 vahelt vedajat oli ja osa oli põllu peal inimesi ja osa oli lauda juures, kes pani koorma peal. Teine tuli minule juba vastu, läks põllu peale ja 3. oli ka seal vahepeal siis. Aga nendel hobustel oli nii raske ja mina vaatasin, minul on nii kahju nendest hobustest, et mina lihtsalt ei saa seda tööd teha siin. Ja läksin siis, tulin siis, see muidugi töö käigus aeg jooksis oma, et aga mul on nüüd niisama võetud ruttu kokku. Et, ja töö käigus oli siis niimoodi, et mina mõtlesin, et mina lähen ära traktoristide kooli, sellepärast, et meil seal ühel talul oli oma juba traktor, kaita siukene,
linttraktori ja see oli ilma kabiinita ja siuke pisike madal hüppas peale kitsa lintidega. Ja siis ma läksin öeldi, et sinule meeldib see põllutöö, kas sa siis mine traktoristiks õppima. Ja siis ma selle kataga kündsin sood. Jube ja pehme oli. Seal soos selle traktori peal istuda, aga mina tead, kui kõva ta siis päriselt on, siis õib. No ja siit ma läksingi, kevadi läksingi, mis sügise läksingi, tulin siia Kaarlimõisa. Lõpetasin siin siis ühe kursus ära ja kõik puha ja, aga siis olid veel, need olid ka traktorijaamad. Ja siis tulin siia traktorijaama panti. Ja siis oli veebruari, ei on, märtsi kuuses, kui lõpetasin, siis oli öeldi, et Plekki Karla, noh, siukene viljanid, selle masin, oli viljapeksu masin, noh, koondis, vesin traktorijaamas. Traktorijaama kontrol, või see ruum oli meil praegu just põldsamalt selle koha peal, kus on ring tee. Kontor oli Pajusimaantel ja päris suur sepipada oli üleval seal bensiinijaama juures, roosiaia juures. Ja siis öeldi, et nüüd võtad selle stihvadega traktori, et teistega ei saa minna. Ja vaatad see, et 7 võtad selle traktori järele ja lähed sinna kolgajani taga kaavere rukkit ja nisu peksma. Muidugi see rukis ja nisu oli kõik akis. Need tulid kõik meestel ära raiuda, otsad nii pikalt, kui olid külmetanud ja siis sai masinasse lasta. Küll mina mõtlesin, et mis sealt masinast küll välja tuleb, kas mõni nisu teraga tuleb. Nii ilus nisu, et kohe hea meel oli. Aga nalja sai ka. Iiri oli nii kole palju ja kõik ja no muidugi nüüd on hoopis teistmoodi noored, sellel ajal olime väga üksteistega, aga muidugi poisid tegi see nalja, sest hobustega veeti vili ju masina juurde ja tegi see nalja, kui palju iiri oli ja kis iiri kartis tüdrukud ja siis nad võtsid ühe tüdruku kinni seal ja panid talle kae vahele iire, isand see kiskus ennast riidest lahti. See on masina taga paljast, muidu ei saanud seda hiilt kätte ju. Ja mina mõtlesin, mina ise katsin ka hirmsasti, aga ma olin nii kindel, ma läksin oma traktori juurde ja ma teadsin, et sinna mulle hiirkallale ei tule. Ja poisid ka ei tulnud. No, mul tegelikult väga austasid või niimoodi üldse. Ja siis oligi vili sai noh pekstud, oletame koirutuda sai meil pekstud ja siis tulime uuesti siia traktorijaama edasi ja siis aga ükskord järsku tuli, noh see on jälle muidugi ajavahemik on seal kõigil vahel, tuli kutse, lähed kahe kesi jõge, siit põldsamalt lähevad Orri Ainu. Ja mina, et kompanid on juba Jõgeval raute peal ja lähete sinna noh, uudismaale vilja lõikama. Oi, siis oli meil jälle lõpp. Viimane kord siis ma istusin põldsamal praegu, mis see on see sauna juurest, tuleb siia pole see roheline maja. Nüüd on ta roheliseks tehtud. Ja siis kutsuti mind sinna ja läksime siis kahe kesi siit Võisikult. Siis ma tulin vahepeal juba ära Võisikule, et Võisiku direktor võtab mu siia tööle. Ja kui ma siin tööl olen, et siis ma ei pea enam sinna uudismale minema. See ei lugenud midagi. Võeti Leo ka kinni ja öeldi, et miks ma keelan, mind ei lase minna, et sinna. No ja siis oli niimoodi lugu, et see oli viimane istumine. Viksi Leo, see direktor, rääkis mulle siin igasuguseid juttusid.
rääkis mulle, et kas sa kõik räägid neile ära, mis mina, tema õpetab mind. Mina ütlesin, kõik räägin ära ainult tapma saada. Ja siis oli niimoodi, et tema räägib mulle, et näed, et ütlesi ja et sul on siin võsikul peidnes ja teiega tühes elama ja sellepärast ei lähe. No selge. Kõik see jut käis selle sisse, jälle oma pikad, paar mõned nädalad vahet. Ja siis läks, siis kutsuti sinna konsumoodi komiteesse. Ma ei saanud muidu lall siis 7. klassi lõpetada, kui ma komoraks ei hakkanud. Ja siis ma hakkasin ja siis ma olin nende käes. Ja läksin siis sinna, võtsin vaike kasik võisikult kaasa oma töökaaslase. Me jõime seal sauna, mina tea, mis koht see oli. Jõime pool pudelid veini ära ja siis ma läksin sinna. Nende kätte siis seal nad olid siis 4 kesi. Üks on meie oma poistest praegu, meiega ise on öö koos. Ma ei tea, kas ma seda nime ütlen või ei ütlen. Ma ei ära ütle siis. Ja Oljum oli see suur Põltsama, siis oli rajoon või mis ta oli, mina ka ei tea. Ja siis küsivad, miks pärast ja kõik jääb oa ja miks sa ei lähe ja miks sa vastu hakkad. Ja hakkasingi nii kõik rääksin ära, mis Leo käskis. Ja Einu oli siis autobaasis. Autojuhina kalla ja peal oli ja ei siis kedagi tegid seal mäes teed läbi, kus praegu on suured Tartu tee peal. Mis asja kee keerab alla sinna peale. Ja et küsib, see Oljum võtab selle telefoni ja helistab autobaasi, kas siukse nimeline autojuht on teile olemas otsa Raip? Siis ma mõtlesin küll, et kas joosen minema või jään sinna. Aga ometi öeldi, et ei ole, et nemad on teevad seal Tartu tee peal, mis mäed need on seal, et seal teevad teed läbi. Ja siis ma olin pääsend, siis me võtsime vaikega. Endi pudeli veel seal kuskil ära ja tulime siis võisikule. Aga sellest ei lugenud kedagi. Järgmine hommik oli sõit traktorijaama juurde. Ja siis või, no mul olid juba luad, olid pooltid käes kõik ja traktori koha peale. Ja aga siis tõmmati mul seal toad lõhki seal selle juures. Kontori juures ja visati prügi kasti ja öeldes, et need sulle ei loe. Eks ma jäingi jälle paljaks. No ja eks ma siis tulingi siia ja eks ma siis siin hakkasin toimetama ja toodi mul hobuseid siia nii palju, kui mahtus lauta kõik ja siis hakkasin hobustega jälle tööle. Ja siis võtsime kuningaväel Ernet. Lohistajaga, traktoriga lükkasin. Nii palju tuli traktoriga lohistaja maast üleval hoida kogu aeg, et ta tõstis juurega ülesse. Ja siis naised arkidega kõik panid sarda. No see töö sai ka tehtud. Ei siis kedagi ja siis läksin uuesti traktorikooli Järvajaani ja seal lõpetasin kumbaini ja käisin Karlimõisas veel ja seda siin ma traktori peale hakkasin. Ja siis meid kutsuti Arnold Rüütel ja siis Harald Männik, põllumajandusminister, kutsusid meid siis kolmele kokkutulekule. Esimene kokkutulek oli seal Viljandimaal. Rüütel selle Otsmani juures, sest muidugi tema oli ju kaua Venemalt tuli juba traktoriga siia.
Teine oli, kokkutulek oli 75. aastal Jõgeva näidisfaasis. Ja kolmas kokkutuleku saime teha 77. Järvamaal Allikuse voosis. Muidugi seal Moskvast olid meil kõik siin kohal, kõik need ülemused ja meie hakkasime Elmine ja meie Eesti naistega paluma Moskvas, et 50-aastaselt pensioni saada. Kui me läksime sinna konverentsile, olid kutsed meid. Ja selleks me saimegi. Moskvas kinnitati põllumajandusministri määrus ära, et 25 aastat üldist täistöötaasi või 15 aastat võib vahetada töökohta, aga see jäigi nüüd niimoodi, see kus ära ja me saimegi 50-aastaselt pensioonile. Päris tore on nüüd olla. Ma ei tea kaua, ma olen rohkem pensionvand kui 30 aastat siis pensionil. Ja 25 ma tegin töö traktoriga. 8 aastat kombainiga. Sedasi ja siis tuli meil mõtte, ükskord mina mõtten ajal, sa Jaan ütleb, et kuule Lonni, et võta need tüdrukud kokku, et sina saad selle asjaga hakkama küll. Ja siis me hakkasimegi, esimene kord oli Jaani juures seal Jõgeval, kultuurimaja saalis üleval seal, kus see peegel saali või mis ta oli. Siis hakkasimegi ja jäimegi niimoodi, et läksimegi kokku. Esimene kokkutulek oli meil 2002. aastal Jõgevamaal Kodaveres. Ise järgi minema. Ta siin nii tühja rikkama. Ole kõnagi suur töö, ainult tuleb teha. Ja? Teha on küll. Aga üle vabariigi on üksikud naised ei saa liikuma meiega koos. Ei saa. Ei saa tema vallast raha. Üks. Tee valda MTÜ. Tehke endile. Kuda me teeme? Ja rääkida nii ja tegemine on oks midagi. Jaa, rääkida nii ja. Aga rahast saamine, ilma jäämine on ka hea. Tuulutused ja asjad. Meil selle kombainiga lõikasime S4-ga. Kõiki villa võis lõigata, aga vaata seda otra. Aga ta oli täis kliima peal. Oi, sina issalt, seda valuõhtu ei jõudnud. Kõik kohad olid neid ohkaid nii täis. Ainult kui see päikse sirm on peal. Need neljad, kes neljad. Aga niiva juba sellel oli juba ka see peal. Kabiin peal, aga muidugi ta siit nüüd ei ole kui praegu seda. Oinad on ikka, masinavärk on tohutud. Aga siis meie püüdsime ise teha. Aga nüüd enam sina ise sinna ligi oma näppa ei pane.
siin meie kõigi selle ilusa kahe päeva elu ees. Need kolm peremeest ei ole. Peremeest ei ole, aga lahta olla. Küll ta tule vasta, võtab meid jälle vastu. Minu esimene abiline, et me siin oleme, on Eha. Ja me nägime palju vaeva ja meil oli muret ja meil oli kõik oma vahel. Aga me saime lõpuks kõik selle niimoodi, et olge head ja hinnake nende tööd täna, mis Eha tegid. Nii, ma arvan, et meil ei olnud siin mitte midagi viga. Meil oli väga ilus, siukest kohta me pole näinud jälle. Meid on toidetud, meid on magama pandud, nii kuidas on nende võimalus, nii nemad tegid. Ja nii lähame ka järgmisesse kohta. Me arvestame seda nii, kuidas iga üks meid vastu võtab, kuidas iga rööl on võimalik. Sellega siis on meil kokaditrukud. Hinnate nende toitu, kuidas oli. Ja nüüd on nüüd siukene aati, aga nüüd mul on muistudrukud jäävad hinna. Aga alati, jah. Tüüdrukud on kohe siis seda. Ja ma paneme selle. Ta on kõige suurem selle pärast. Paistab veel teiste lõudsega. Kui ta väike on kao pärast siia, nendel ei näe. Iha ei ole ka kõik. 2002 või 2001 või. Siis me moodustasime endile seltsi. Siis me saime projekti teha. Nii et ikka päris mitu aastat on seda asja veetud, aga väga raske on siin. Oli väga raske. Aga siis olid mul jälle head sõbrad siin. Siin oli Koka Ivar, oli maavanem ja siis oli Ilvese, mis ta nüüd on, oli direktor seal Võisikul. Aga kuna see maja oli Võisiku hooldekodu maja, ja siis, noh, nemad ütlevad, et nendel seisab see maja Ilvesse, see ütleb, mis asjad, noh, on nimi, mis on, ütleb, et meil on tühi see maja, et võtke see maja omale. Ja see üks igamene joodik oli siin sees ja tappis loomi siin sees ja varastas ja see tagumene üks tuba oli seal täitsa, see oli täitsa verega põrand oli üleni kõik koos, me ei saanud teda kuidagi puhtaks. Läksime siis ükskord sinna Kaju ja Lilli juurde ja kutsusime Arri ka ja teeme selle küla seltsingu ära. Mul on seal ka need pildid kõik on olemas ja kõik siis olimegi seal Lilli ja Kalju õues ja seal me siis neljakesid ütlesime, et teeme. No siis järgmine päev hakkasime seda maja asja arutama. Aga mis asja sa arutad, kui see maja anti oma oole alla. Ega ei, noh, ühe sõnaga ise oles pidanud remontima ja kõik tegema. Läksime jälle kokku, ütlesime, et kuule, et kus me selle raha võtame, kellega me selle maja ära remontime siis. Ei saa. Öösi, siis ma olin valla volikogus ja kui tuli valla volikogu istung ja tegime palvekirja valla volikogule, et kas vald ei aitaks võtta selle maja oma nimele, et siis sai palutud, et muinsuskaitse alt kaada maha kustutada, aga seda päris ei lubatud, lõhkuda ei tohime praegu kateda kuskil väljapoolt. Ja siis oli niimoodi, et tänu Kivimatile, Kivimati oli see mees, et võtke valla arvele ja tema oli volikogu esimees
Ja tänu Kivi Mati kaudu saime selle maja päriselt siis nüüd niimoodi, et on valla nimel ja saame ka siis projektiga raha. Muidu ei oleks saanud. No nüüd ongi meil, maja on olemas ja tööd on meil palju, on, me oleme käinud tegelikult ekskursioonidel, oleme palju käinud, valla toega, muidugi ise oleme ka maksnud, palju meil on olnud igasuguseid, meil on käinud siin maletaja, see suur Tõnu Hõim, on kalju kordi käinud, siis on meil palju käinud, palli mängimas Tartu Ülikooli see suur jalgpalli või mis või käsipalli või aida kummat oli. Need on käinud palju siin, aga nüüd nad ei ole enam käinud. Ja siis on meil kalavõistlused ja siis olid meil jääpealsõit, oli autotega on olnud ja me oleme kõik asja siin tiigi peal ka teinud ja karussellid on olnud meil ja aga varsti juba 18 aastat möödas ka sellest, siis pidi midagi olema ka. Kuule, vaata, mine hakka siit nüüd tegema meile niimoodi, lase puud küljest ära. Seal on puud küljes kõik. 10 aastat on ei jah, ikka alles. Kas need jäävad siis kasvama? Jaa, need jäävad kasvama. Suur. Asid juba poist. Tule Urvas, tule lähe sinna. See ees tulik võtta või näha. Näed, võtta siit väljest ära. Kolm aastat tagasi veel olin ma 104, kuskil 110-114 kilo. Kõige hullem oli 114 kilo. Praegu ma olen 72 ja mitte mingit tiete, ma lihtsalt sõnnen, et nii kõssi. Kõik läheb ise ära. Rasv läheb kõik ise ära. Ja mitte mingit nälga. Kas või süda öösel. Kui tuleb isu, hakkan kell 12 sööma ja hommikul paha olla ei ole. Toortoit ja toor vegan või... No see on nagu vegan tähendab see, et mitte midagi loomset ei ole. Ja, aga ta ei tähenda, sest veganid söövad ka neid praetud ja keedetud juurvilju. Aarele ka põhjene kalmule. Oh jessas. Ja tatleid, pane korralikud jõsikud ja pane tatleid ka, nii et mida rohkem seda uhkab? Ma annan sulle kohe, ma olen seda vedelikku vaja. Parem, kui me möödunud aasta hakkasime Liinaga seda asja õppima, siis me vaatasime, et oi juba loome me siia küll ei tule. Ma arvan, et ma vaatasin. Sa tagid aasta ära juba. Aga pärast me vaatasime, et meil on vaja seda. Et meil nii meeldi see. Ja kui me lõpetasime selle kooli ära, siis meil üle sõnaga... Aga teised ju ei teagi, mida te veel seal õppisite, see oli veel jubedav. See oli natuke, see oli huvitav. Ja me tahame tänada Aaret ja panna Aarele siukse meie küla. Maja pool, Raela, ole sa suur tänu. Ma ei ole kunagi saanud kuldmedalit. Saab kuulda ette ja meie väike küla siit. Ja kui on vaja, kui naisi huvitab, võib-olla võime veel teine korki seda. Ma arvan, et kõige huvitavamad naised olid praegu siin. Ma ei usu, et teised nii lihtsalt nad ei tee seda. Ega keda sa vead, ega neid ei saa, aga need olid suks, mis tulid ise. No tulid ise, jah. Ja see oli väga vahva. Ja mina tahame tänada seda väikest abilest sul. Ja aasta ilma maite ma ei saaks hakkama. Oi taevas, juba me ei olnud praegu seda lauda vatnud siin. Jah, see oleks kestnud. Mau, sõna, kui palju tal oli tööd. Suurematel üritustel on maite maia. Kui palju tal oli selle laua vatmisega tööd. Nii. Ja see on ka ette nähtud teile ka meile abilisele.
Nii, anta andeks, et me suuremad annad on praegu kõik ära, aga me saame väiksetega ka hakkama. Nii, ja üks perenaine mul on aidja, seda ei ole. A, endale? Endale, mis veel? Ma oleks muidu köögis praegu nõusid pesnud, terves õhtu. Ei pese, mina pesen, meie pesen. Seda ma räägin, et kui ei oleks sind olnud. Meie ei pesen, mis see on? Kogu aeg on uusi nõusid uuesti vaja, järgne toit ja järgne toit ja järgne toit. Koored paneb laua peale, pakukoored. Pakukoore? Aga mis selle, millele see mõeldud on? See on ju sellele soppi, kala soppi lapukoor. Aga siis paneme selle sisse, ühe suure kohvi tassi sisse ja lusikas sisse. Võik asi. Selle paneme ka laua peale, selle soola. Oi. Mis? Selle soola paneme ka laua peale. Arvata? Ja. Just teine veel teisi selle. Sinepid on ka või? Aga mis me sinepid panen? Sinepid on prae juures. Aga nüüd, kus me kuule, näe, siin on sool. Näe, lindi. Seda ka saad kohata. No see on siit. See siia rastu nüüd paneb siis. See on liia rastu tada. Siin sisse panen seda. On suuremat, aga suuremat ei ole vada. Siin aru aata, kus sina oma sobimane. Need kirinad on seal taga. Seal taga tuas. 2 meetrit kuskil seal. On nii, kuradus, jah. Ma vist vaatan sinna taha poole. Aga muidugi on kõige rohkem kala ikkagi seal tee ääres saa. Ma arvangi, et ma üks 11. püüan siit kandist ja siis 12. põrutan sinna ja vaatan, mis seal on. No nii. Nii, aitäh. Korjame ära ja lähme soppi sõlma. Ja sees toimub autos. Ma isegi võtan see 15 meetri hulki näinud, mis kuhuli veel kuule. Ma kahju, et ma oletasin raua ära koju. Kas kõigil raudadel on ühe palju naa? On küll. Ei ole kõik. Ei ole. Selle olene vabuse kapja suuruses. Selle vaja see sepp teeb tegelikult selle raua valmis. Kolmega... Ei teinud või aegult rauad, mis tuli ümber lüüa. Eelt tulid kõik igavused jurekad. Kuule, siis on meil õige vastus olla. Eelt tuli kõik äänsime rauast ümber lüüa. Meil peab kõige olla. Mis seda ei ole teid seal? No sepp ikkagi tegi neid ju. Nii küll. Tegi küll. No näida tohtada seda, kuda sepp teeb seda rauda. Anna see isa mõnevõi tseppan ma... Vilma olemas. Ei, raudu. Vede ajad see raudu ei saa, et anna panna. Teised on kõik vastanud naine muidugi. Aga kis see kõige viimane on nüüd siit, mis seal on? No siin on, jah, kõik on vastanud ilusti. Mitte loll, vaid lollike. Lollike, nii. Ma olen sinna saatise kaua võib. Eile Ervin ütleb, et tulin sealt kodust ära, ah see mõtt, anna andeks, sa ei ütle, et mõtt, ma nüüd... Ei viitsi vaielda, noh. Selle sõna või, panen oma peast. Ma tulen ära, ma närv puhkab siin, no on õige. Ja kelle pärast, naise pärast... Naistele jääb õigus, nüüd enne vaielda pole mõte, noh. Mina kui tulen kalale, siis mehe pärast või? Jah. Sinul on mehe pärast või? Tegelikult ikkagi ei ole. Tegelikult mulle ikkagi meeldib seda kala seal kätte saada. Ma lähen seda ma ei tea. Aga mis on kodus? Miks sa kodus tuled ära? Sellepärast, et ma kalale liiga. See on sporti, samasugune sport kui tõik teised spordid. Oleme huvitatud teie tegemistest. Ja üldse suure Jaanis, suure Jaanis, nii armas koht. Muidugi ta on sulle nii. Ja oma lapse peale. Eestimaale väga tähtis koht ja ma usun edaspidi ka. Ja siis, palun, rääkige. Mis me siis rääkime? Ja näidake ka. Kuule, näitust ei ole meil praegu, ainult ees on need padjad. Ja asjad on vähem kundid, kui tulevad ja teevad ja annes nad ei ole, et seda vahel seda saikunne ole kui ja.
Ja seda see on siis. Ei saa istuda, et kuulegi teeks mõne patka. No see on selle mõnega, kes selle siis omale rabakes kirju läheb. Teeme siis juba rohkem ja no läkski nii suureks, et saad kogu ruumi kohal. On olnudki niimoodi. Marko Lai kangas oli niimoodi, et siis olke teised, et ei saa muidu käest. Siin on vaata ja intsi juhtu. Ei, no aga vaata, kui sul nii lai on, kuidas sa saad seda tooliga saama sõita kogu aeg siis? Vaata, te peate tooli rohkema. Ei ole üks seisis siin, kus üles teine oli seal, seal lasid kõhe kesi nii. Laia on kohalda väikust. Oli jah, mina olen aga näin sellega. Mina olen siis noore, mul ei olnud vaja, aga nemad olid kaks vanemat inimest ikka juba nii nagu mina või meie vanemad isegi. Ja nad elasid seal, aga kapi maja on tegelikult. Siin on see, mis on täna juhtunud. Tee jalgi. Pööre jalgi. Ega ma peast midagi teen. Vannaga laval, vannaga jalgi iga. See on nagu kante viisi. Kanga kodumises on kõige raskem töö see ülespanek. See, mis seal tuleb, see on juba loogiline. Aga see ülespanek on minu, kuidas need vanad inimesed... Selle nalliga sa pead, et sa õieti paned, et sa tead, et sa siin oled juttu joja ja jätad selle vahel siit. Mina panen vahel nõela sisse sinna, et mul on järg nüüd seal muidu hakka tallama ja tagurpidi või tagasi võtma. Aga meil on kõige ka nõela. Selline keeruline must. Ja siis saab vähem üksida teha. Ja, on nii. Aga pole õnne. Ei. Aastat tagas, ma ei tea, ka ikka paakend rohkem vist. Tema on ka meil riigis, aga osa puudus. Meil oli see sündisel see juubeli näitus, juubeli pidu oli 50 aasta pidu, siis see on selle korra. Meil on kõigil oma kord, oma tehtud rahvariidelt, suuremi riidelt. Uus juhatus paneb sulle kohustuseks. Toolid teile kõik suhtsalt teale. Jah, need on kõik. Ma pean enne õppima. Kui sa tead, see on veel kadunud Siilu Martat, sa tead ju. Siilu poiste. Jaa. Siilu Kalju ja Siilu. Jaa, ja poissi tean küll, aga. Tema Siilu Martat. Jaa, tema kudus. Ma ütlen sulle, et ei ise vaja teised kohal. Jah, tema ütles, et mul pole kodus midagi teha. Mina kukul ja kudus ei tea. Ma olin kõik toimi. Oota, mida ei ole käes. Anna me teed. See siia lõpp. Eurot saame kuus. Minu see on 68 euro kuus, selle asja ajamise eest. Aga ma kasutan selle ära, ma ei ole seda omal võtnud. Ma toon selle suhkud ja kohvid ja alati, kui meil on istumised olemas, siis ma toon selle rahast, ma varustan. Ja kui on tarvis, siis ostan materjali ja ma ei ole seda omal võtnud kasutanud, sest ma toon selle ringi ülalpidamiseks vaja. Ja me teeme omale, meil on see Mari on meil kõva raamatu, mida me on väikene, niisugune euro kuus aasta maks ka ja siis koguneb natukene, siis saame niimoodi teha. Ja meil on vallas väga hea projekti kirjutama. Ja mina mõtlesin kirikule. Ei, mul on suuri ja kõik tunnistused ja kõik. Ma ei ole õpetanud niisest. Ei ole õpetanud kirikus. On see oma moodi õpetaja. Ei ole. Mina siit ennam järgi uurin. Pane see sisse tagasi. Ei, need võivadki olla. See on nüüd kätte rätikus. Noh, värgid said niimoodi pandud siia juurde. Põltsama kirik on tegelikult pärast viimast lagunemist ja ülesehitamist ikka suhteliselt uus asi. See liige on praegu midagi ja siis tema annaks ühtrühiga kirikult. Mõned aastat teist oleks. Aga vaatame ikka rohkem nüüd vanulüntreid. Päris vaatame. Mõtlen, et põltsama kiriku ka võrreldes on siin küll ja kõle ja Ja see patkul, mida me praegu võitleme. Oh, mis siin ikka juhu, hommikul siin polnud ikki jalga lastetama. Ja siis me läksime.
kus mul on nii jääb siis muidu? Ei saa ju muidu. Nad ütles kõik head sõnad ära. Meil ei jää midagi muud. Ei ole kedagi nüüd üle. Mina segan teid vahele. Ja kui sa me veel tagasi tantsima tuled, tantsima ei saa, kukun ümber. Ei kukku, sa mitte kuskile. Folka lööme maha, nii et kätsub. Mitte kuskile, näe, ilk on kinni ja ei ole ta mitte midagi. Mina ütlen nüüd nii palju, et see tütarlaps pani meid tantsima. Ja me oleme tantsid 20 aastat. 22? Ja no, hea küll parandus. Kui 22, siis 22. Ja ta tuleb tagasi. Ja kui seda ei ole, siis me ei tantsiks. No kui sa siia maali hüppama, nii et ratastoolis vea. Kas või teem ratastoolis? Ratastoolis saab ta tantsuda. Saab. Me jõuasin ära täna tantsuda. Mis sa oled nende kokku tulekutest kogu aeg vähemalt? Tervist ja jõudu sulle selleks ostma. Kui teie või... Tervist ja jõudu. Kui teie või kaitäht, kui teie või jälle tulete, siis on kõige kergem. Aga täna vasta juhtus jälle rapsakas. Kõik oli valmis. Buss oli kinni. Antud juba oli meil saare buss või pala buss. Reedel. See. Maire, jah. Elit on maad. Jah, Maire. Maire elistab lõni. Ei tule. Bussi ka ei saa. Tere, suvi! Tere! Ma ütlesin, kui palju nüüd siis aga siin jõdeva naisi meil maa jääb, tema ei tea! Kurab, kõik lähevad ühte tee! Võta hoogu maha! Sul on nii täpselt, et kahe läbi kurab! Ei lähe bussidust. Võta viinud see oma. Näed, kästi läks. Nüüd üks hea veel ja... Nii palju kui tagasi astusin, nii palju läks viltu. Väga hea! Esimene koht!